Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Terlebih dahulu juga ingin memperkenalkan nama. Nama yang diberi ialah Arnold Binandoro, juga berasal daripada Tongot, dan juga memilih sekolah Anda. Saya harap selepas ini kita dapat komunikasi dan Anda dapat bekerja sama dengan cikgu. Oke, hari ini juga akan teruskan pembelajaran kita atau PDPC kita yang berkaitan dengan sisa. Objektif bagi pembelajaran kita ini adalah yang pertama kita kenal pasti sisa domestik, yang kedua juga akan jelaskan contoh sisa domestik yang ada di Malaysia, dan yang ketiga juga kita akan membincangkan kesan pembuangan domestik, sisa domestik di Malaysia. Oke, mari lanjut. Sisa domestik. Oke, sisa domestik ini dia terdiri daripada pepecel ataupun cecer ataupun boleh dikategorikan sebagai bahan organik dan bahan bukan organik. Mari kita lihat, apa itu bahan organik? Bahan organik ini adalah bahan yang boleh diurai ataupun yang boleh dilupuskan. Biasanya dia dihasilkan daripada haiwan ataupun tumbuh-tumbuhan ataupun flora dan fauna. Bahan bukan organik ialah bahan yang sukar untuk dilupuskan ataupun sukar untuk diuraikan, dan biasanya dia dihasilkan daripada sumber mineral. Sumber mineral plastik, macam itu lah, plastik, tin, besi buru, kaca, macam itu. Dan kalau bahan organik seperti sisa makanan, sisa kebun, kertas, najis daripada haiwan, nah itu organik gitu. Oke, boleh paham sampai sana? Mari kita lanjut. Yang kedua adalah yang seterusnya adalah sisa-sisa domestik di Malaysia. Seperti yang kita tahu tadi sisa domestik adalah sisa pepecel ataupun cecer, sama juga dengan yang di Malaysia ini sebenarnya. Sisa domestik di Malaysia dikenali sebagai sisa yang terhasil daripada perumahan. Sisa domestik ini terdiri daripada pepecel dan juga cecer, sama seperti yang tadi, bahan organik ataupun bukan organik. Nanti kalau mau jawab itu jawab salah satu, bahan organik ataupun bahan bukan organik, ataupun sisa pepecel ataupun sisa cecair. Contohnya, mari kita lihat yang pertama, sisa pepecel seperti sisa makanan, plastik, kertas, logam, rabot, lampin, pakai buang. Dan bagi sisa cecair seperti minyak masak dan gumbaan, itulah cecair. Tahu juga kan minyak masak? Oke, boleh paham sampai sana? Oke, terima kasih. Kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia. Yang pertama adalah pencemaran. Biasanya pencemaran ini kita akan lihat kebanyakannya adalah air lah. Kebanyakan adalah air. Oke. Pembuangan sampah ini secara tidak langsung dia sebenarnya menyebabkan pencemaran seperti air, udara, dan bawah. Itu biasa itu kalau pencemaran itu. Oke. Pencemaran air. Oke, sumber air terutamanya di sungai akan tercemar bila sampah syarat dibuang ke kawasan sumber air. Oke. Sepanjang pengalaman cikgu, apa yang cikgu dapat perolehi adalah di sungai, kalau cikgu sungai Selangor. Ya, sungai Selangor penuh dengan sampah. Kalau sisa Sabah, nah ada di Tanjung Lipat juga ada banyak titik sampah sana, semua sisa domestik, ada sampah sana. Bukan tidak, ada. Dulunya Tanjung Lipat itu memang cantik, tidak sampah. Bukan tidak sampah ada, tapi sedikit. Sekarang cikgu rasa macam terkejut bila lihat Tanjung Lipat. Susah bercakap. Oke, salah satunya. Kedua, pencemaran udara. Bagaimana nih sisa domestik ini boleh mengganggu ataupun boleh mencemarkan udara? Melalui apa? Pembakaran sisa domestik di tapak perusahaan sampah. Kamu pernah nampak ada orang bakar sampah? Cikgu selalu nampak. Cikgu pun kadang-kadang buat juga. Tapi ada kesadaran sudah kan. Cikgu lebih memilih untuk membuang sampah sendirilah. Yang ketiga adalah pencemaran bau. Oke, timbunan sampah
Kalau kamu tidak percaya dia bawa atau tidak, cobalah Anda dekat ada kalau di setiap perumahan ini, di perumahan kalau di KK ini dia akan sediakan ada rumah-rumah macam ini, rumah-rumah untuk pembuangan sampah. Jadi coba kamu lalulah dan hidup, bukan cuma hidup. Nah, 5 kali bawah. Yang kedua adalah wabak penyakit. Penyakit seperti haun, demam tinggi, malaria, Zika, dan rotavirus. Nah, itu sangat berbahaya apabila sisa domestik tidak diurus dengan baik, dan dia akan menjadi penularan wabak lah. Sebab itu kalau ada nampak macam bertekungnya air ataupun sampah-sampah di rumah, tolong kutip dan buang di tempat yang sepatutnya. Kalau tidak, pilih mana satu, masuk SUK ataupun mensejahterakan kesehatan. Jadi ada 2 pilihan, KO ataupun kamu hidup. Tidak wajib kurangnya. Oke. Yang seterusnya, peningkatan kos penyelenggaraan. Pernah nampak lori ini, hijau ini? Kalau di sini, kalau di KK yang Cikgu nampak biru, betul kan? Biru kan? Nah, biru. Oke. Kalau tempat lain ada hijau macam itu. Kalau tempat di KK ini Cikgu nampak biru, NT ya. Majelis daerah kota Kinabalu mengatur dan menguruskannya. Jadi apabila peningkatan jumlah domestik ini semakin bertambah, secara tidak langsung dia akan meningkatkan pos penyelenggaraan yang diurus oleh pihak kerajaan, khususnya pihak berkuasa tempatan, PBT. Nah, kita di sini majelis lah, majelis tempatan, majelis daerah. Kalau sini daerah ataupun daerah sepanggar ataupun daerah yang menguruskan kita punya sisa domestik. Cikgu pun kurang pasti kalau di KK, kalau di kosan Cikgu, bela rahasia di mana Cikgu berada. Oke, kalau di tempat Cikgu tidak tahu, 1 minggu 2 kali lah kalau saya tidak silap ya. Jadi kos pelanggarannya perlu dibiayai juga oleh PBT ini. Dia akan melibatkan penyelenggaraan tapak, pelupusan, baik pulih penyelenggaraan ataupun pemusnahan perawatan air tercemar, dan gaji pekerja ke pembersihan. Nah, itu salah satu bagaimana peningkatan kos penyelenggaraan itu berlaku. Oke, yang seterusnya yang terakhir adalah banjir kilat. Bagaimana banjir kilat berlaku? Baru-baru ini hujan, betul. Hujan kan? Di sekolah kamu, apa yang nampak di parit ataupun di longkang besar depan pagar kami itu bersilang banyak timbunan sampah. Apa yang berlaku selepas itu? Satu, hujan lebat. Apabila hujan lebat, parit pun atau longkang pun tersumbat. Apabila tersumbat, tiada laluan air untuk keluar, menyebabkan hampir-hampirlah sekolah tidak tergelar ataupun dibanjiri. Untuk lepas itu hujan pun sudah berhenti. Jadi bersyukurlah kita. Oke. Karena itulah sikap yang kita bertanggung jawab. Kadang-kadang dia bermula daripada diri kita sendiri. Kalau ada kesadaran dalam diri kita sendiri, kemungkinan bisa domestik ini boleh dikurangkan. Bukan Cikgu cakap boleh dimusnahkan ataupun dicegah, tidak. Boleh dikurangkan. Oke, daripada Anda sendirilah. Daripada kamu sendirilah sebenarnya beli pikir mana baik dan buruknya. Bila kamu rasa macam bersalah ataupun macam mana, kamu akan tahulah dia punya tanggung jawab itu sendiri. Oke? Dan saya ucap tadi yang contoh paling dekat yang di sekolah kami itu, hujan lebat yang hari itu, dan meningkat air sehingga kami pun banjir kilat berlaku. Oke? Air tersumbat, bisa mengalir keluar dan menyebabkan air tersumbat. Oke, rasanya untuk hari ini itu saja. Cikgu harap kamu paham, dan apakah sebarang persoalan yang tidak difahami, tolong PM Cikgu ataupun tanya di dalam grup. Kalau malu betul PM Cikgu lah. Kalau malu PM Cikgu apa ini. Tes ya. Kalau mau berkenalan tuh nantilah. Oke, nanti kita akan coba di kelas. Oke, itu saya daripada Cikgu. Satu lagi lupa. Cikgu akan bagi latihan.